Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Jun 2019. Añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí MCN ottí hóbor dir. Foila cúrut mazé Arkanor ziín Mog ókkol decótti besáhara óiye, iínor hotá, híyar bade Bangladec sorkare ekkán ciz foórai félaiye, yiánor hotá. Yad óile óibo, Borma sorkaror 78 or mazé 78 zibá rifuzi óiye, híbar mazé uggúa saf diíl de Borma sorkarore, Ziaur Rahman sáb, zibá niki Ziaur Rahman, Raza Ziaur Rahman sáb zibá asé, íbaye uggúa Borma sorkarore yes edde no hoil. Tóile yes ar no íba Borma sorkaror hé thaim íbar mazé Ne Win sorkar accíl de, Ne Win sorkarore yes edde no dito hoiyé de raite raite manúic loi zaibolla galali goríyore naloil, iínor babote hoiyé. Diniya miyai miyai solibó. Arkanor mazé Mog Borma duní zone matamati de dosa dosi diye fán goríyore tara kélar de yián aijjar gánor mazé saf goríyore buzá zaibo. Tara Mog edde Borma kélaiyore, mane ki, rasta lamba gorédde yián, yián saf gorí buzá za. Arkanor zibá niki, Bormar zibá sorkar asé, sorkar íbaye sekkán ókkol bañder. Sorkar zibá Arkanot asé, íbaye bañder deri sekkán bañder de kiyór, Mogor de asé rifuzi ókkol eribólla buliyore. Mog rifuzi ókkol eribólla buliyore. Tóile Mog rifuzi eribólla buliyore, gór ókkol bañder, lamba lamba goríyore, korib de asé. Mamra mazé bañder, Fattirkilla bañder, Funaijjamot bañder, Busidong, Rasidongot mazé de asé bañder kemp. Mog ókkol eribólla, ze Mog besára ói zargói, híin eribólla buliyore. Tóile bañder de eçe motamuti ene kissú kissú hóborot mazé hoitó saár de 24,000, 40,000 óite 50,000 foijjonto rifuzi, Mog rifuzi decót, dectái decór bútore bagi en hoór. Toi háliya DTV olaye hoiló de 24,480 zon bóle manúic. Mane ki, gór sára óiye de, tor sára óiye de, 24,480 zon, homon tagat, 5 mon tagat, mane ki, fañssán sitir mazé. Ekkán óiye de, Fattirkilla, Mamra, Funaijje, Rasidong, Busidong, eçe fañssán zagar mazé de asé, ei dun óiye en hoódde. Aikkafoto goijjé kemp. RFA ola fusár gorér, hítarar fusár goijjé de fusár gorá mozin 40,000 óite 50,000 rifuzi hotá yián hoói de. Tóile zará Arkanot bosobas goré, tará hoódde 24,480 zon. Hotá hoddúr forókot soler. Tóile hóbor uggúa ókkolé de asé, zibá niki uggúa, Arkanor zimmadar, tattú fusár gorédde, hoódde, Mog ókkol de kissú kemor mazé táker, kissú de no táker, zargói. Zar zagatte zargói, ar kissú kemot táker. Ar baki kissú de asé zar zagatte zargói. Hoódde no táker de óile añára ki bola zuri raái faijjum né tare? Zodi no táker de óile añára ki tare bola zuri raái faijjum né? Yián kissú age baráiyore hoódduwa. Mane tare bola zuri rakó, manúic bicí dahá zouk. Añára ki bola zuri raái faijjum né tare? Hotá yián hoódde. Hone fusár gorédde, zibá niki riportar asé, híbaye u zimmadarattú fusár gorédde, ziín kemp bañdíbolla uggúa zimmadar no de, híinore de asé, híinore zimmadarore, ar kempor mazé racen wagera de de, híinore, héçe bútore zibá komitir boro asé, nam mane ekka federa mikká. Yad nái. Tóile íbaré fusár gorér ar íbaye hoódde, zibá zargói híbaré ki añára bola zuri raái fariyum né? Mone hoilé táibo, mone hoilé notáibo diri. Yíanottú buzá zadde, zibá zargói híbaré bola zuri rakó. Mone hoilé zaigói nofaribó, 10 zonor ze goti, moró e goti. Mani mone hoilé tui uggúa sira gorí oré farat zai táigói nofaribi. Farat zailé beggúnottú zagói foribó, farat mazé nozailé kiyóttu noza foribó. Ítarar message. Mani saádde ki, tará refugee beci gorí oré duniyaré de asé cis yían dhoóñr gorí oré dahón. Lekin hé mamela hín guñça decóitta thíyaye nobuzé. Guñça decóitta thíyaye nobuzé, Mog e farattú o fara zai, tarfoddin óde nizor fara dóre goi. E farattú o fara zai, tarfoddin nizor fara dóre goi, kissú Moge. Ar báca ziín asé, híine de háite loite bema duk faruwa. Tui ítarattú keéme behétor beci. Báca hodún Mog nái né, noksa ókkol, fosínttu giyé de hodún Mog asé. Hítara, ítarattú keéme mozbut beci. Kiyá ítara keém óile ar ítarattú duk zana gorá noforer, luçiyóre hái farer. Keéme taralla buliyóre mozbut beci de étalla. Ucaraiyó, ítarare zendilla amor goré, sorkar party zendilla amor goré, ar Mog noksa ziín asé, híine decóitta Rakháin ókkol asé de híinore endilla amor gorí ere yáttu aró behétor dóri ainto hoilé bañdí ano hoddó, bañdí ore de asé ere keémor mazé raái dibolla sa. Toi zete Rakháin asé, íte hoddó aññí de decóitta. Aññí de ar noksa no, añáre kiyólla Moge military hókumote maribó? Maribó de haré, ar noksa moijjáre. Fosímottí zibá giyé, híba moijjáre. Tóile étalla buzá zadde ki, tará manúic keémot mazé beci banaitó sar, lekin zeddúr bonibar asé, eddúr boner, tará kucícor mazé asé. Ar uggúa Ruáingga zaibar babote hotá, ya Cainar mazé zaiyóre de asé, bout deri foijjonto ór hotá yían hoói raikké de, Bangladec sorkare Caina sorkaror mitinor mazé gilé buáis hotá ókkol hoibó. Hotá hoibó de ere, India sorkare zodi hotá yíanoré frecá goré yó, zobordosti gorí oré hotá yíanoré tuli dóribo. Hotá yían. Tóile héndilla ekkán hotá di raikké. Tóile hotá yíanor mazé ya mitinge zeto Dhaka aiccé, miting gorér. Toi cis yíanor mazé Caina sorkaror bol sar, pawar sar, ar de asé ki nam hoó, Raciar bol, Caina sorkaror bol, ar India sorkaror bol, iín bekkún zorurot gorér. Iín bekkín zorurot forer. 1978-or mazé, 78-or mazé, Ruáingga zaibar babote hotá ówa. 1978-or mazé manúic zettór mazé híin añár manúic noó, Newáinge añár manúic noó, híin zar decór manúic taré eçe giyói de. Zar decór manúic taré eçe kittú zaibo, zar decór manúic Bormar manúic, Bangladecór manúic Bormar nái. Bormar ziín asé, híin pasport loiyóre táikke de, híin honó eçe nái. Lekin yá ítara 58-or mazé, 50-or mazé sáik gorí óre híinoré pasport di félai de noni, FRC di félai de noni. Híin tohón ar nozar. Híin aca zaba gorí farer. Híin Hindu borgua beci issá héndilla yá asé. Tora mura musolman tákile yó ítara yó pasport di félaiye. Te ehóno ar hodún abar musolman híin Bangladecór buli hoi óre zettór mazé lorai diye, manúic aigiyói bec mikká moiye, Borma sorkar, Newáin sorkare tuthule loi zaibolla buli óre kinor razi noór. Tó filhal razi noódde hé obostár uore Bangladec sorkar, zibá niki Ziaur Rahman sorkar accíl, íbaye diyan, ekkán notisor mazé diyan hotá, uda. Ruáingga loi zaibi, yes and no. Ruáingga loi zaibi de yíanor mazé, loi zaibi de yíanor mazé yes ne naki no? Edún gura UN ot zai, ICC zai, Cainat mili, Raciar loi hotá hoi, Indiar loi hotá hoi, uitarár loi hotá hoi, iín kiccú gorá noforé. Diyan hotát bana. Uán hoiyé de. Ruáingga ki loi zaibi naki no loi zaibi? Loi zaile yes, no loi zaile no. Mazé honó ar hotá nái. Iín óilde Ziaur Rahman sorkaror ham. Hé sular mazé ítara noiya dec azad óiye, tará alu hái morer. Hé enottór mazé Ruáingga hodún untí aiyóre, dec sári bidecót aiyóre, eçé tará decór mazé fitin zamela. Hé hísafor uore besara zetodin sóoli faijjé eriya, za mari faijjé, moijjé, maijjé, bakigín de asé hál zap furaiyóre decót giyói ódo dua. Toi yes edde noót mazé Niuáinge bóle bicí gail diyé. Ítarar koum. Ehón, galali gorí hoódde, ehón, eddúrot mazé za, Bangla sorkare ki mager? Manúic iínor dokument fottor ki mager? Manúic iín decóitta óiye en hoóis. Taraturi zaiyóre liyagói. Ehón liyagói. Hédduror mazé, héndila zat mazé, héndila liyaicce dé. Éçe hone kiyór, hono UN or dokument folana, dosana omuk somuk, iín kessú nái. Iín añár decóitta manúic, ói, decóitta manúic óine, ói, óile loi za, deikké dé, goni lo. Hé goni luwar mazé logiyé dé manúic iínoré decór mazé. Héndila logiyé dé. Toi kiyólla yián hoiyé dé, ói, yes edde no óile, éçe ar hono UN baza no táke. Tui Ruáingga manúic iínoré lobi né náki no lobi? Loile yes, no óile no. Éçe bútore diyan hotá, diyan hotár mazé ar eto hotá no óiye. Kiyólla, diyan hotá no loi zabi dé né, halas yián fore buzá zaibo, ziyán gorá foré yián. Kiyá? Bosobas goré dé zaga yiáno Bangladec loiyóre lattát. Ruáingga zeçé bosobas goré, híyan Bangladec loiyóre lattát. Toi hín gúraiyóre boóut duré lamba, toratorittú toratori, Niuáing sorkare hoói fariyóre. Ehón raite raite liyagói, dhan dhan manúic fargar accíl. Hé sular mazé engori fargar. Toi ehón Bangla sorkare zibá niki uçé zaiyóre, Cainattú, Raciattú, Indiattú, ziín saár, iíno saá forer ódode, zeddúr saái farer, saá forer, kissú luwa forer, kissú diya forer, saái taiyóre, akérottú de asé, zodi se yes noót foóñsar dóile, tóile añára kamiyabit táikkum fitino, incáalla. Yar baade no, nizor ziyán otit asé, nizor asas ziyán asé, nize haré Moge Bormáye añáráre zulúm gorí, zená goríyoré, decóttu loraiyé, duñraiyé, Bormáye uggúa maille Moge háñtto maijjé. Mogor Rakhainge no. Barbar hoóidde ki Rakhainge no. Rakhaing ókkole no. Bormáye uggúa maille Moge háñtto maijjé. Bormár uggúa ín de asé, Moge giya, Moge añcthuwa use goijjé. Bormáye uggúa maitto hoiyé, Moge añcthuwa use goríyoré de asé, añáráre añcthuwa mari diyé. Téndilar mazé añára duré zargói de, lekin Rakhaingor bútotti honó eçe hókumotor fulic fedar bútore, hókumotor militarir bútore fuzzi ain diyóre nari no fele. Mog ókkole diyóre, tolor baçi diyóre nadi felaiyé de beci. Mog ókkole taraturi uggúa gola diyé. Unti from óiyore aiccé, na saga uggúa, military uggúa, green uggúa, fulic uggúa, deké de ekela mikela giyé fuçur gorí tolor baçi uggúa diyóre zaite ite asé, dui tin zon loi zargói ite. Te hálot endilla, baki buzi buzi gora foribo incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.